chim yêu số phone nọ hả nhé à, một căn màu điện pizza của này club soi dòng school bao giờ xuyên thanh đá dương điện mày điện bằng to miền tì sai sớm mùi pì tì pì này nè sa sĩ il tha sĩ y quả đây cho nó chưa mày điện bao giờ vì mày điện tì sai sớm mùi pì tì mùi cứ try bureau hair for sale mà nè sống sạt bóng pra tuần vi mình chẳng ấy nên cứ càng nghe sớm nhập nhận càng được rung chả nè យ៉ាងណាថ្ងៃនឹងយើងរៀនមេរៀនបន្តនៅថេវ៉ាអ៊ីនេះគឺយើងនឹងសន្ទនាអំពីចារបសង្ឃ្វាំងសោមយ៉ាងអាគីដែលយើងបាននិយាយពីថ្ងៃមុនណោះអឺមានន័យថាយើងនិយាយពីចារបអូអូចារបសង្ឃ្វាំងសោមយ៉ាងអាគីโอเคยังจากอบสร้างวังสลมยองอักียยังเรียนหนองปีกาปุญยลสกรรมเพียบแล้วก็สถานเพียบในกระไหลกาเงียตอนนี้สร้างวังนี่ไปแต่สถานเพียบอ๋อต้นสร้างวังหญิงไก่อ๋อตาในขนมสถานเพียบหรือก็เปย์คลาสก็ยังไงไปทักขลักทิศได้ตอนนี้ตอนนี้ต่อหาเลยเมื่อการสันตุนิยมปิดแถวไว้อีบ่อยเยอะเนี่ยตอนนี้เบอร์เสียบเนี่ยทุกการในอุตสาหกรรมสกอร์ไลน์นี่ไงអីដែរឆនគីឆលដាន់គីមែនទេឆនគីឆលដាន់គីនេះមកឧបករណ៍កាត់មែនទេដោយប្រើអាក់សេសរីអញ្ចឹងឆនគីឆលដាន់គីហ្នឹងឧបករណ៍កាត់ដែលប្រើដូចនេះអញ្ចឹងមេរៀនយើងក្នុងមេរៀនទី41នេះគឺមេរៀននិយាយអំពីឧស្សាហកម្មអញ្ចឹងសម្រាប់បងបងដែលធ្វើការឧស្សាហកម្មគឺពិចារណាស្គាល់ហើយបងបងឧស្សាហកម្មឬក៏បងបងខាងសំណង់អូខេតោះឥឡូវយើងស្ដាប់ការសន្ទនានៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងហើយយើងធ្វើការបកប្រែជាមួយគ្នាតោះយើងស្ដាប់ការសន្ទនាសិនថេវ៉ាអ៊ី곰선생님일찍오셨네요네거래처에서생각보다일이빨리끝나서요새로들여온전기절단기는문제없어요네아주잘돼요전에쓰던것보다훨씬부드럽고요그래도위험하니까조심해서사용하세요아그런데투안씨괜찮으면리안씨한테용접봉좀가져다주세요아까부터찾고있었어요그래요지금작업장에서용접을하고있지요제가얼른가볼게요โอเคเชก้าออลลินคาพุลเกลเหมือนนี่โอเคต่างยังยังสำหรับสำเร็จให้ให้สำเร็จเบอร์ซันจีนอนิสำหรับบ้านเชิญกือล้อแต่เบอร์ซันจีสำหรับเซอร์บานเทบางคนอาจจะสำหรับลองเทียนให้วิจิมดูดังการสำหรับอะไรโอเคต่างแล้วยังบอกไปจมูกนี้สำหรับเนี่ยอุตสาหกรรมยังให้ขงจังจังนิ่มยังอาจไปท่าเนี่ยควบคุมรูจักหรือไปหลักขงจังจังนิ่มก็ได้일찍오셨네요맞네일찍오셨네요정일찍는련나베오셨네요뻗지목목반련나정말당로공장장님뻗지떨어먹으니련나맞네나베공장님곧슬라이타네고래처에서생각보다일이빨리끝났어요맞네빨리끝났어요정아라이끝났어요다이사타이맞다이사타이접하이생각보다ជាងការកឹកឡៃពាក្យថាសេងកាពូដាយើងប្រហែលជាងការកឹកតើណាហើយមួយទៀតពាក្យថាខរេឆោខរេឆោយើងអាចប្រែថាការទូទាត់ទំនិញការទិញលក់ទៅវិញទៅមករវាងអតិថិជននិងបុគ្គលិកអតិថិជននិងបុគ្គលិកអតិថិជនជាមួយនឹងរោងចក្រអញ្ចឹងអានឹងហៅខរេឆោហើយមួយទៀតក៏យើងអាចប្រែបានថាអតិថិជនដែរតើអ្នកនរនេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងប្រែថាការទូទាត់ការទិញទំនិញក៏បានឬក៏ការទូទាត់ហ្នឹងវាឆាប់ចប់ជាងការគិតអញ្ចឹងក៏បានដែរប៉ុន្តែខរេឆោពេលខ្លះគឺយើងប្រែថាអតិថិជនអញ្ចឹងយើងចាំកន្លែងហ្នឹងផងមានការទូទាត់រវាងតកែរោងចក្រឬក៏គងចាំងចាំងនេះហ្នឹងជាមួយនឹងអតិថិជនអញ្ចឹងគេខរេឆោតើណាអូខេតោះអញ្ចឹងយើងប្រែប្រយោគនឹងទាំងមូលតែម្ដងគេថាណែខរេឆោឯសោសិង្កាក់បូដាអ៊ីរីប៉ាលីគណាសយោម៉ាតើបាទដោយសារតែការងារហ្នឹងគឺបានចប់លឿនជាងការគិតនៅកន្លែងធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរទំនិញហ្នឹងអញ្ចឹងមានថាគាត់គិតថាការផ្លាស់ប្ដូរទំនិញការទិញលក់ទៅវិញទៅមកហ្នឹងវារៀងយូរការគិតលុយហ្នឹងវារៀងយូរ
bàn tay vì bài thực chí chọc liên chọc lươn chiên ca cả cận chẳng chừng vậy ta xem các bố đa y rì bà lì cực này mà nè đó bây giờ thay một rung a o so đại bà thật đổi xa tay hơn thiết cực na sở dụ mà nè. Ok, bắt đầu một tiết con gì ta xe rio thử yêu ôn chân kỳ trò đăng ký nên muốn chê ọp sở yêu mà nè giờ nói xe rô mình là thầm ấy thử yêu ôn 들려오다 답에 기프라지아 되다가 그다 들려온 니은 도녀만 점립 비메린 문 너베 다게다 리을 게 외치 암피 덤롱 아나쿠타갈 답에 게다 니은 그 외치 암피 덤롱 아타이타 아타이타카 양 들려온 천기 저단기 메다 옵고 깟 다이 프라 기스니 나 다반 다반 목 목 ថ្មី 뜨거 뜹 능 조 조 목 ថ្មី 능 muốn chơi học sôi ta ở miền bảy nhà đấy muốn chơi học sôi ta ở miền bảy nhà đấy chẳng bây giờ ra ví dụ để muốn cứ zero trillion chuẩn kỳ chờ đàn kỳ nên muốn chơi học sôi người ta ta mà xin cắt đại ta khi xin ý được không thì dẫn như vậy thằng mà xin cắt đại thì đại nhóm nhà đã đủ hàng lớn gì nắng gà chuẩn kỳ chờ đàn kỳ mà xin cắt nắng đại tư đừng móc thay mấy nắng tôi gọi đại ban móc thay mấy nắng muốn chơi học sôi ta ở miền bảy nhà đấy ta miễn bản nhà thế, đấy nhá. Muốn chơi sao, muốn chơi học sao, chắc bản thân chỉ miễn bản nhà, muốn chơi sao, bản thân chỉ ở miễn bản nhà, muốn chơi học sao, toàn này là thế nhá. Ok, hai bữa tối máu thuần si có con bàn chơi bữa tối. Bây giờ nè hà chu cha theo, nè hà chu cha theo. Là bạn hà chu nè cha theo, đầm na ca lo. Giống như biết hà chu cha theo, đầm na ca lo lo nè. Hai chọn nè sư tông con 전에 쓰던 것보다 훨씬 부드럽고요. 네. 전에는 그냥 하이 비문 쓰던 것. 맨날 របស់ đại bán thlop ប្រើ ពីមុន. ទម្រង់ វាជា កត់ តូន យើង ប្រែ ថា thlop គេ និយាយ អំពី រឿង នៃ កាល អតីត កាល. យើង ប្រែ ថា thlop, thlop ប្រើ, thlop ញ៉ាំ, thlop ជួប, thlop ទៅ អញ្ចឹង យើង ប្រើ ទម្រង់ តូន ហ្នឹង ឯង. Poda chiêng hai hoa sinh như thế này nè mẹ nè nè hoa sinh dễ bôi ô sạt nè hoa sinh chuối lò nè nè đâu bị phù trọc ta bơ phù trọc ta bơ sinh dễ như vậy bị bay với bay như tuân là lố á nè hai bên như vậy bị phía xa nông như vậy mẹ là phù trọc kia mà héo mẹ thấy như vậy bài tuân phun toàn đấy giác à phù trọc ta nè phù trọc ta nè tuân phun bơ như bị bay bay là lố tôn rồi lố á nè và tay bên dưới pin mà xin với cái đầm ná ca là o đó xua pra nhớ những ai pra trong cả bàn tay bên dưới gì spike spike tôn rồi lố bên dưới pin sầm đấy tôn phun toàn đấy những hoa xin phù trợ của em là bật chia xua xua pra nhớ các bạn này tỏ nhớ những pra biểu tiếng mu lớn người ta cho nên sư tôn ngọc phù đa hoa xin phù trợ của em người ta vì miền là ល្អប្រើជាងរបស់ដែលធ្លាប់ប្រើពីមុនល្អប្រើជាងរបស់ធ្លាប់ប្រើពីមុនតើណាតោះតើគង់ចឹងនេះក៏និយាយបន្តគឺរ៉េដូវីហមហានីកាឈូស៊ីមហេសោសាយុងហាសេអូណាគឺរ៉េដូយ៉ាងណាទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយវីហមហានីកាដោយសារតែវានឹងគ្រោះថ្នាក់ដូច្នេះ โชซิมเฮซอสายงฮาเซโอโดยเฉพาะโซมปราปราดอยพร้อมพร้อมพร้อมประหยัดแม่นะเนี่ยเครดอวีฮอมานิกาโชซิมเฮซอสายงฮาเซโอโดยซาตาวิครุสระโดยเฉพาะโซมปราดอยพร้อมพร้อมพร้อมประหยัดแม่นะโอเคพอต่อมาก่อนยังลดมาถ้าคือรันเดทวันซีนะก็ถ้าก็เป็นแต่ทวันซีอ่ะแม่นะแล้วมันจะทวันซีอ่ะเข็นชาหนึ่งยันอย่างเข็นชาหนึ่งยันเรียนเสียนเท dùng cho bông chung cà chó đá chú xe cà chó đá chú xe cà chó đá chú xe nó dốc tới ao cà chó đá chú xe dốc tới ao dùng cho bông như bài thuốc xa nè đẹp xa đáy xa được nhóm nhóm xa nhóm sư gặp xa đáy đáy nhắn dùng cho bông bây giờ xa này thuốc xa nè thuốc xa đáy nhắn riêng xì ăn thế chấm bù riêng xì nhắn khuyên chan được nhắn person ba mình ấy thế rồi có person chỉ dương không phía xa dương bỏ phải như anh ta ba mình vô tòa thế toàn này ba mình vô tòa thế rồi anh si anh thế dùng cho bông chung cả cho đá chú xe ta ba mình vô tòa thế sống vô thuộc xa tới áo rì hắn
riêng gì đó nè rồi có dùng prai tam biệt rồi đó rồi là ông person ba mình ấy tế chui vô thuộc xa nâng tới áo ấy riêng gì phong tòa này là thế nhé hay bắt đầu mất tiết cứ còn vậy đó Akaputo chặt cúi sốt sỏi mà là Akaputo bài mấy nhé quạt bán xoay xoay rộng chặt cúi sỏi bán cầm bông xoay rộng tụm rung cúi sỏi nhưng mà ta cầm bông là dương nâng riêng bây giờ còn nâng hàng cao này dân Akaputo chặt cúi sỏi mà ta bài mấy nhé Aka mấy nhé chặt bì mấy nhé giống như ta bài mấy nhé thì ra không bao giờ bài mấy nhé quạt cầm bông tay xoay xoay rộng nhưng mà xin dừng cho ta bánh mình nâng ông bánh mình nâng quát cầm bông tại xoay đó dừng phở biệt hả à cà bụt thó chát cú y sốt sở dô toàn nế ok biệt bật tốt tiết bởi dục trong cao cứ thu ăn xì còn giấy còn giấy ta cứ rê ơ chỉ gươm chạc gặp chàng nghề xó dùng cho bớt hạ gu y chìa mẹ tụm đúng chí yếu dừng đi được giấy rư rư mẹn rư tê mẹn tê chắc ấp chẳng hãy xoắn được lại thưa ca dung cho bư hạ ta dung cho bư hạ ta mình là thưa ca xa đây mẹ nè dung cho bư hạ ta thưa ca xa đây đó bê cùi ta cổng bồn mẹ nè nha khử rê ôn chẳng rư chì gươm chắc ấp chẳng hãy xoắn dung cho bư hạ ủi chìa và ta là lời nâng quát cổng bồn tạp xa đây nơi cần lấy thưa ca mẹ dạy nha chế ca ổ lưng cả phù kìa nhóm nâng tư ở bán ở bán lượt được nhóm nâng tâm mưa ở hỏi lượt ổ lươn ấy cứ lươn mà nè cam phút kêu nâng tới mưa ok nhưng ca xanh tử đi bỏ dưỡng cứ miền phần nắng hay sẽ bóng phô đại mưa hay miền cải trang áp khó xu phật thái mà hay bởi sân chìa dưỡng chồng chè nâng nông cao bỏ prai riêng bỏ prai luôn ai anh khá hay bởi sân chìa chồng áp ai cầm ơn xu phật thái mà ok tỏ là dưỡng tầm mưa bị kháng cao chùm mưa cái này cái đáp kia ở dưỡng nâng cám khó đề cho nhé là anh khó đề cho ní đôi nhóm anh dễ dàng ca phát đô tùm đến tùm bình tùm áo rồi có dương bài mà thấy thả tệ thị chuẩn chẳng cứ dương bài bản phần áng thử lưu ổ đá ngom dụng mộng ngom chôn mộng thử lưu ổ đá ngom chôn mộng ngom dụng mộng bây giờ dương dụng tùm nên dụng bỏ hay mất cả thử lưu ổ đá tại bọn ngom một lúc thề đi cô ổ đá tuần ấy nhớ thề đi cô ổ đá nếu bọn sân dương ngom một lúc máu á anh nhóm tự do bọn nước máu nhớ thề đi cô ổ đá chẳng bởi do là bao nhiêu vật thể chủ yếu của ta và sân chỉ nằm trong một đường máu thể đi của keo thể yếu vài yếu này này thật nằm trong máu đấy ok dùng cho hạt đá dùng bài ta phức áp xa đây mà đấy dùng cho bèo ok toàn trang dương mở điện nằm vì chế chỗ kí ghé là mà sân nơi còn lại như ruộng chạm mà đấy mà sân nơi ruộng chạm mà sân nơi còn lại phò lận trong các bạn này ta hỏi lời dương mơ rút tìm mũi cái đã ở chân kì cho đăng kì mẹ nè chân kì cho đăng kì chẳng là chân kì cho đăng kì nâng cứ mà xin cắt này nè mà xin cắt đại pra cái xin đi nhưng mà xin cắt đại pra cái xin đi và đây phía dẫn dương hai nhau mà xin cắt đại vậy nè và tổng tiết cứ air compressor mẹ nè air compressor bà sân dìa dựng án air compressor nhưng mà nó cứ mà sân chọn xâm nhập nè xâm nhập thì dương này nó sụp không ai lọc chi mà tô chi con ấy mà nó dương phục tập bồm con bồm tốt ảnh ngay mà sân chọn air compressor nhưng nó gửi đấy có miền mà sân chọn là xâm nhập này rung chán nè bà tôi một tiết cứ chọn ghi dùng cho bồng mà nè ờ xâm tục chọn ghi dùng cho kỳ chọn ghi dùng cho kỳ chọn ghi dùng cho kỳ mà nè mấy ta ốp cọp xa bờ sân chỉ mai giới hai thằng mà xin xa pra phương này này chuẩn ký dùng cho kỳ mà xin xa pra phương phụ mà xin xa mình phở mình chờ một phần vì mình ca sư dùng cho kỳ bờ là bên đây mai giống phở mà xin mẹ này kỳ kia dùng cho kỳ hay đối nhân càng cao mình là này càng cao này cứ ca sư dùng cho kỳ mẹ này ca sư dùng cho kỳ bên nào mà xin machine xa pra ghe nhớ cá sư dùng cho ký hay đấy cứ pra phượng nhớ chọn ký dùng nhớ mình còn là khó nên biết là chọn ký hay nâng cá sư để toàn đấy nên là machine xa được thì dùng cho ký tâm biết dùng cho bông trong dùng cho bông đấy cứ thuốc xa xem nhà dùng xa đây nâng cứ thật ra dùng cho bông là ngay ok hai bắt đầu một tiết cứ bending ký này cứ mà xin chọn mà xin chọn sai là dương vô lăng lấy bên đạn đặc dòng đi
hay dùng cho bạn tới rồi gọi lại lắc từ lại chọn này đi giống chọn tất sai nó đừng biết vì đừng rất luôn này chẳng là một sân cho sai nó bending key mẹ nè hay biết một tổ tiết cứ hoist mẹ nè hoist hoist mẹ mà sân stool ủng có stool gì bạn nâng nâng cả hoist tại nè bữa nay nó bơi phở ban từ là bắt tôi từ từ thầm mặt tao bị tao bữa nay bữa sinh nhật thông gì đó cái grain từ mẹ này grain từ mà tao nâng lại giờ này cứ hoist mà sinh và giờ hai thầm lắm mà sinh stool mẹ này mà sinh stool giờ nâng lại thứ cái đó hoist tôi mà tiếp bây control panel cứ ủng có group ấy ủng có group rong akisani nhá control panel ủng có group rong akisani mình na lần này cứ lại vị trí bật phơi bật bật một sân này nữa nó cái control panel này toàn đấy bắt đầu một cái cứ hand car giống mưa rụt sko lại bởi cái máy giống này khác bật hạ tiêu rồi như này hand car bắt đầu mà chọn son rồi chọn son rồi bây giờ vậy chỉ phía xa xa mắt như hà lô này hà lô sai phương á chẳng hạn đang hà lô sai phương mình đang nick sai phương hà dương đào tới dương tiền nhiều từ nào từ này phần lại nào lại đang cái chân son đi toàn đấy chẳng ní biết biết đã tông tình năng client chế chú ốc client electronic chẳng nập bê đại dương thư gà nơi client pilot chẳng cứ dùng score lại ông bí sân tầng hỏi hai bởi sân dùng score dùng cô để score để xa nó bị để kịp ra dùng từ từ gió mình kịp hợp cho cô từ dùng ta đặt bảy màu thì chẳng dùng cô để xa tầng hỏi này ok hai chị bạn bông phôn này trong chế tiểu ở website bông phôn à thỏa rụt ở khiêm bớt rồi có su món nhóm à phải đọc biểu thêm xin bông phôn này trong chế nè phần này biểu khác của nhóm bọn chế đại được chia khăn bông phôn xung nóng bọn su máu nhóm gọi sơ chế đại là nhóm thương cao xạ cầm này toàn đấy ok ta hành trang dừng to mà riêng năm pi với chỉ có bây giờ nào với chỉ có tụm rung cui ta với chỉ có tụm rung cui ta này cứ chia với chỉ có muốn để dừng pra sầm nhám bằng hai nhóm pi sẽ cầm pi với muốn đại cầm pung cả lại tức có bản to cả lại còn này đại dừng pi thằng cầm pung á nè dừng dừng phở đạn nơi càng khối kia sắp việc còn ta bằng hai thằng sẽ cầm pi nâng cầm pung cả lại rồi có nông ẩm lòng phê đại cả là những phải thằng cầm bông những đôi chân ta nhông cầm bông nhầm bài này phá bút một cúi rồi những nhông bông nhầm bài những những thằng ca cúi rồi cầm bông tư ô cúi rồi cầm bông mong những ta bài này những cứ nghĩ sâu là chương đã là coi kia sắp para chỉ mùi tiền kia sắp bình chậm đã sát nâng mà chậm đã chuẩn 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 nè ok ta những chương mới cao vừa chỉ sạc đây cho mọi người nhé đặc quy ta nên thùng say phụ thọ oton thùng giá ghi chinh hình chung nghị khó nát khi xúc thể mới nạt thả nền ta mẹ nế dù nói oton thùng chẳng thùng chẳng cứ sẽ cảm phiệm họ chẳng sẽ cảm phiệm ở vầy muối chinh hình chung nghị khó nát độc cầm bông đậm ná cả chinh hè nhá đậm ná cả mẹ nế chinh hình chung nghị khó nát khi xúc thể mới nạt thả nền ta mình đang cầm bông đậm ná cả thì có bỏ hai nhóm bí ca bằng to khi xúc thèm ca bằng to nơi đậm ná cả sẽ cầm phía với à vậy mùi dân dương ta đoàn tiết mới là đúng cuối tán đi dương ta đang nằm khỏi kia sắp bằng hai nhóm pi sẽ cầm một phía với mùi đại bằng to hơi có cầm tuôn đậm ná cả chứng sẽ cầm phía với mùi cứ ấy ở tôn thùng chẳng này toàn đấy dân mưu tiêu ở kế tìm mùi khá ca còn gì tha phố giá ngừng ý chê tha cứ nà sở có thả phố giá như này ca bị chọc này cao bị chọc y chê thả cứ nó sấy ó về ni ta ban chọc ở hai lần nữa nhưng thả thả nó cứ tiếng ó hả mẹ này nhưng thả cứ nó sấy ó ta bị chọc ở hai nữa đầu về bờ dương chọc hái dương thả thả cứ nó sấy ó và ta bờ sân dương mình tuần mình chọc thế rồi gần cáo còn vậy ta à nhiều bending kilo po jang ha gui sấy ó mẹ này có thả ở đây cầm bóng tại bị chọc đòi prá mà xin mà xin cho này mình để sao bending key chứ bending key chứ mà đi thằng lừa ấy cứ mà xin cho này mình đã dùng đạn được đồng nếu mất cho tới cứ sai biết vì đợt này chẳng hạn bending key dân cao của số ta ta ở với shop cao với shop nó ban shop ở hỏi nới bên đi ij đi hả ij bên đi à lời đi hết nè đó biết cái thằng ot cầm bung tại với shop đòi pra bending key mình nè dân cái ha gui ta phụ chẳng hạ đà kẻ sắp dân đặt tụng lông cu ít ta máu phụ tổng mà ao so yô đấy dân phở tụng lông ao so yô nó bị khỏi mẹ này dân phụ chẳng hạ cu ít so yô
Compong tay với bịch chọn. Ok, tiếp đi. Cá của người ta hôi sữa mùi con nó ủi cô in nèo có ra nhớ ủi đà lực lại ủi lực lại đập bê mùi con ấy bạn nhưng mà thằng mà xin tút hôi sữa là nấy hôi sữa mà xin tút người ta nấy cái lại thuốc sữa cho bạn đó hai nấy cứ tài liệu bằng chìa nhớ người ta hôi sữa ní cầm tài lược ấy ấy bạn mày nhé cầm bông tài lược bạn mày thấy bạn cầm bông tài chuẩn nơi cầm bông tài lược nơi hồi xưa là mày nhé nơi mà xin tụi nằm đọc bên chẳng nãy của ta nè chế phú mi phở lô mù khóc chi à nà sao ta bạn tạo xa tay chế phú ấy bán được có phải là tập hóa lắm phở lô mù khóc chi à nà sao vì mình sơ chí thân ngôn bất sân chỉ dùng bộ sai bởi vô tiếng phí ní mê thay trẻ ca còn đào mốc còn khơi mà sân sụt những việc buộc cặp bông ta phải dùi ván chuột đó nè đó biết mà họ chắc mà cái bờ tầm rung phía ba tầm rung nghe vô nè cái đó mà sân sụt cặp bông ta lực ấy ván chua đó là cặp bông tập chua nơi ấy ván nữa nè đó biết hết ván nào của ta ó ba đời xa ta hả và tập hóa trong việc ở sân côn đê chẳng hay có chua là nặng tay bây giờ mà sân đi bữa sân trên nơi lại thưa ca đấy cứ kia ao lượng ở bán hai bữa cho tục chào chẳng thể toàn ấy để sao quấy nó bây giờ cho chào giúp bữa sân gì bạn không bị ai đặt thật lẽ có vì ai niệm sinh đã được vì ai chạy đón thật lẽ đấy mình cứu thân chẳng hay thì mình ai lượng vì chào để lượng vì hai bữa sân gì dân thử là vô lấy dân thật đạo viên mà đó đấy dân tục chào mình ảnh nên phải cho nên lưu cái bộ bản thịp của việc ảnh thật ảnh đạt dành chẳng dân ban ca còn máu còn khơi cho nhé có phải nhà bảo tao hồi trước mua con đi đi coi nèo nhá đó bên nào còn đọc xa mất bạn à bạn đời xa tá phải là tập phó năng viên mình sơ chia còn phải lô mua gấp chia nó sẽ rồi phải lô đi tôi nhưng mà phải nhiều lắm vì môn trắng người ta vì mình sơ chia miền ấy ở cha vì mình sơ là o vì mình sơ con bị thọ mặt đa nhá và biết phải lô này toàn đấy. Ok, chẳng ổn lý ra đấy để nhận thật lược lại nữa. Ok, và tỏ màu dường mà anh vật chứng mùi thế này. Chẳng nhận sự ý. Ta xa chí nữ bố cố mà chứng mà rứ, dẫn cho là sẽ. Mà sau mày mới được thoát, hay cho chứng mùi năng biệt dây, hay bán trăm trạch, mày nhé. Hay bán trăm trạch đó hay. Ta biết ý tạm bất dường mơ rụt hay dường cho chứng mùi biệt nhắn nghĩ xuống nó ngạc thử thế. Thì mỗi giờ khơi mà xin cắt đại mày đấy. Chấm xin cân đáy nhắn phía xa khá cái tham bạch đáy mà xin cân đáy cứ chân kỳ cho đàn kỳ mà nè chân kỳ cho đàn kỳ và tao mau mà xin xa bạch này cứ dừng phở phương mà nè chấm cứ chân kỳ dùng chọc kỳ mà nè tóm mà xin cho chẳng xin cho cứ mà xin cho nhé nên nó tiếp cho ông lấy câu đăng tay mình eo eo nhé eo eo bởi cái eo phải đáp được cái án air compressor vẫn cứ air compressor này phần đầu máu mà xin chóng bending key mà nhé bending key xin định xin chóng mà xin chóng hệ bản đó phần đầu máu cứ obacol lực hệ bản xin tụi này cứ hoist thử mà nhé hoist thử ok hoist thử chắc sẽ tập biết dân thọc dân thẳng lời ấy ta hãy lấy dân mô thư ổng bì về chứa tùm rung cúi xò yô nè tùm rung cúi xò yô dân bờ sân chỉ dân thư ca nơi cà rế ở dân thật phở chở này xì ổng bôn này nơi cà rế tôi còn nơi khám á cái đó bờ sân chỉ ách xôm chăm tùm rung nơi bố dân thời ca phở chở lùi xua mô cúi xò ta nè mông thử ấy giờ phú chẳng là cúi xò yô dũng cho phá cúi xò yô dân dân thần dân là bây giờ vậy để dân gặp bông thư nè tuần này dân dân của trẻ ok tả là dân màu thừa lùm hẳn đi chóp khử đi mưu khử đi mưu bố cổ cô y tà rư xả dùng hệ so thẻ hóa rư bản xong là thế mình ra ao dân mơ rú hà chuộp nơi ca sân tình ý đòi pra tùm rung với có cô y tà bảo dân đi tả là dân cho chúng mình thì mỗi cái đã chọn ghi dung chọc ghi phụ chì đà mẹ nế phụ chì đà nhắn chuẩn dùng chọc kỹ rồi cho góc hà cô ý xoay ơ dạ ta ta cầm bông tại thưa ca xa đáy đòi pra ca xa gì đấy
ដោយប្រើម៉ាស៊ីនផ្សារអគ្គិសនីមែនទេតើតើកំពុងធ្វើការដោយប្រើម៉ាស៊ីនផ្សារអគ្គិសនីមែនដល់ពេលយើងឆ្លើយយើងឆ្លើយថាម៉េចដែរបងប្អូនដល់ណែជប់ជនគីយងជប់គីរ៉ូ ពុជីកូអ៊ីសយោមែនទេតើបាទកំពុជីដាពុជីដាយើងប្រែថាបិទមែនទេ bất được có bờ sân chia bờ sân chia nhẹ đại thưa ca miền cái hạt la bé đó là miền la bé đang cứ phía sau cái đấy cái la bé sticker la bé sticker bờ sân chia bật sticker đó giá ngài đang puchi puchi đa đó chứ phải thả bật và ta bờ sân chia xa đấy chứ phải thả ba được có xa tại đấy là dừng bật vì gặp xa chuộc phí là những puchi đa này giống dừng đã thầm ấy dừng đã thả chọn chuẩn kỳ dung chọc kỳ rô phụ chì cô ít sở yô mẹ nè phụ chì cô ít sở yô mẹ nè bạn cầm bông tép sạp chuốc đòi bà chuẩn kỳ dung chọc kỳ mẹ nè ồ dung chọc kỳ là như em sẽ khó dung mẹ nè mẹ nè bạn cầm bông tép sạp chuốc đòi bà ម៉ាស៊ីនផ្សារអគ្គិសនី យ៉ាង ពុជីដា ដូច យើង វា អញ្ចឹង បើសិន ជា បិត ស្កត បិត អី ពុជីដា ហ្នឹង គឺ បិត បិត តែ បិត អី ណា យើង ប្រែ ថា បិត ប៉ុន្តែ បើ ផ្សារ អញ្ចឹង យើង ប្រែ ថា ផ្សារ ភ្ជាប់ តោះ ណា អូខេ បន្ត មក ទី 2 ទី 2 ការ គាត់ និយាយ ថា មូស៊ុន ចាកោប៊ល ហាគូ ឥសយ៉ តា តា អ្នក កំពុង តែ ធ្វើ ការ ងារ អ្វី មែន ណា មូស៊ុន ចាកោប៊ល ហាគូ ឥសយ៉ តា អ្នក កំពុង ធ្វើ ការ ងារ អ្វី ហើយ nani có quạt bàn giấy có ta hẹn từ kha mùi gõ nước un phán gửi đặc trình chun mày này un phán hả ta đặc trình chun được có bánh chun nó về hẹn từ kha chương trình nói ấy tùm rung râu được có ư râu á này là đào á bà đào từ đào dẫn là bây giờ với những cái đó hẹn từ kha rô mùi gõ nước un phán hả cố ឥសយោ ណែ ឥសយោ អញ្ចឹង ទម្រង់ អឺរ៉ូ ហើយ នឹង រ៉ូ ក៏ យើង ធ្លាប់ បាន ញ៉ែ ដែរ ដែល យើង ប្រែ ថា ដោយ អញ្ចឹង បើ មាន ផាត់ឈាម យើង ប្រើ រ៉ូ បើ អត់ ផាត់ឈាម យើង ប្រើ រ៉ូ ណែ ហើយ ទម្រង់ គុយតា នេះ ផាត់ឈាម ឬ អត់ ផាត់ឈាម យើង ប្រើ ដូច គ្នា ហើយ អញ្ចឹង ពាក្យ ទាំង នេះ ពី ពាក្យ ដែល គេ ឲ្យ យើង ក្រុម ពុជីដា ដែល យើង ប្រែ ថា បិត ឬ ក៏ ផ្សារ ភ្ជាប់ ហ្នឹង ឧនផាណាដា គឺ យើង ដឹក ជញ្ជូន ឬ ក៏ បាញ់ បាញ់ ជូន អូខេ អញ្ចឹង ទម្រង់ គុយតា យើង ចេះ ច្បាស់ ទាំង អស់គ្នា ណា ពីព្រោះ អី ការ ប្រើ របស់ វា ងាយ ស្រួល យើង គាត់ ដឹង ថា កំពុង យើង ដឹង ថា សកម្មភាព ហ្នឹង កំពុង តែ បន បន្ត អូខេ អញ្ចឹង មេរៀន របស់ យើង ថ្ងៃ នេះ គឺ បញ្ចប់ ត្រឹម ហ្នឹង ហើយ សម្រាប់ បងប្អូន ដែល មាន ចម្ងល់ អំពី វិយាករណ៍ របស់ យើង ឬ ក៏ អំពី ការ សន្ទនា ឬ ក៏ ពាក្យ បងប្អូន អាច comment នៅ ខាង ក្រោម មេរៀន ហើយ ខ្ញុំ នឹង ធ្វើ ការ បកស្រាយ បន្ថែម ហើយ បើសិន ជា យល់ ក៏ โอเค โอเค អញ្ចឹង មេរៀន ថ្ងៃ នេះ បញ្ចប់ ត្រឹម ហ្នឹង អរគុណ សម្រាប់ ការ តាម ដាន ជួប គ្នា នៅ មេរៀន ក្រោយ អរគុណ ជំរាប លា